Unity, Victory and Prosperity ajaimek Lumbajong constituency along ta mesen pen kepachun. Khakrajan along Burmese akove akreng kenep long. Hanjanglangso along kekim 100 bedded hospital ningkan throk plengdet aphi ta patang un-elang. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon ik tha. Pini Phaikuni niphai 18 arni, Lumbajong constituency apharman Unity, Victory and Prosperity ajaimek Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam alongsi mesen pen pachun ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM akemang pen Karbi Anglong angkang long 26 a constituency along kachingthur asai amo kepale-etji lapen rat akeduk kesung kachiniji aphan pura kedamtang arni pen kaprek kaprek a constituency along Unity, Victory lapen Prosperity amei kedeng pon asonsi pini Phaikuni niphai 18 arni Lumbajong a constituency abaha Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam alongsi peman ponlo. Adap apor along Diphu Lumding atovar Joint Director Handloom and Textile asai hem adung along Women Working Hostel kimi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang rideng pen ingpu ponlo. Bangso aphi anerlo porphai 1 apor pen rat ameipi pedo ponsi Lumbajong ahavar kachingthur ason keklem kedam ponji lapen kevangji lang arni keklem kedam ponji aputhak chingki chingvai pedo pon. Bangso amei along Lumbajong constituency MAC Johnny Timung methang abainong pen bang 30 hemepi atum aphan 4,000 atangka lapen pe kar-om keron ajaimek CEM arideng pensi ingpu ponlo. Lason kemesen asai Lumbajong constituency MAC pen keklem theklongsi CEM pen tame methang abainong pen hemepi atum aphan puthot 10,000 pi pajir pon thupo pusi rat angno lamchak chipi tekang. Bangso amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত আমি Unity, Victory and Prosperity ৰেলীটো আমি পাতিম বুলি আমি আয়োজন কৰিছোঁ, সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। সেই সিদ্ধান্তৰ মতে আমি আহি আজি লুম্বাজং MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিলৈকে পালে। অহা 22 তাৰিখে আমি সৰুপথাৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চি হ'ব। এনেধৰণৰ গৈ থাকিব। তাৰপিছত ধনশিৰি আছে, আৰু বেলেগ বেলেগ কনষ্টিটুৱেঞ্চিও আছে। আমি যিটো আহিবলগীয়া কি কি আঁচনি কৰিব, কি কি স্কিম কৰা হ'ব আৰু এতিয়ালৈকে কি কি কৰা হৈছে, সেই গোটেইখিনি কৰাবিলাকৰ বিতৰণ কৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আধাৰশিলা স্থাপন আৰু ৰাইজৰ আগত আমি যিবিলাকৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, সেই প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাকৰ আখৰে আখৰে পালন কৰিবৰ কাৰণে আমি ৰাইজৰ ওচৰত আমি আহিছোঁ। News report, Longsudar Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 17 arni Barpathar Police atum pen arnivang ason kiri tarlip asai kedengbom ahut ihum atruck along pen ke-ongdung Burmese akove akreng kenepdun long. Bangso ahut inut abangphu raikom saikhi arideng kachingnang. Lasonsi kedamtang niphai 17 arni anerlo chitim porphai 12 apor malom Barpathar Police Station keparlo National Highway 39 atovarpi Khakrajan along raikom saikhi atum kaike ason keton kelang kiri kakuruk asai kedengbom ahut honthe meme ihum line atruck along Burmese akove akreng kenep long. Kenep longchek atruck Dimapur pen Borpeta anat kedambom ahutsi Khakrajan naka checking gate along kadokave thoila 26 aron alo kavepin pen kevan Burmese supari Barpathar Police atum pen nepdun long. Lapen inut abangphu sitame bangso along kacherapdun ajok nep ingnang poncheklo. Kenep longchek supari kadokave quintal 17 an aphai long ponlo. Halapu kachingnangchek atruck number AS28C 9665 lapen line truck katevar abangphu Sahadot Ali sitame raikom saikhi arideng chingnangcheklo. Bangso aphuthak non amat kadokave Borpathar Police atum pensi cheparideng ponlo. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adovai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Neli hem aso isu labangso adovai neli candidate ko ke, isu lang pino, ajajar adovai, doktor ata lang mulo pota ikom ini ata thera ada. News along theklonglo, Amar Jivan pu labangso adovai theklong pen nanglitum aphan phul phulu si adovai neli along an vanlo lapen neli endunlo. Itum pen nangthek. Lahelo alangli kachini kachorot la kadokave an kombomlo. Klardak pen kachiniji aphan 7555265576 along humri iknon. Bokajan Sub Division angkang arat apharman keso kachelang ason ason avarsai longponpo pusi lapen keso kachelang adim aklong tebok het longponpo pusi ning karong chipiponlo. Athe Hanjanglangso along amatsi 100 bedded hospital avarsai longponpo pusi ning chethe ponrintilo. Lasonsi kedamtang 2017 aningkan Aru achiklo niphai 7 arni Assam CM Sarbananda Sonowal arideng pen Hanjanglangso along 100 bedded civil hospital kekimponji aphan long-e som tekanglo. Puthot ningkan phli aphi puthot Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen kedamtang 2021 aningkan Thangthang niphai 23 arni vangsi hospital kekim kerangji aphan nujok som tekanglo. Bonta kemanghu meme alam abangke kecharibom asorkar atum lapu laben pen ningkan throk plengdet aphi ta bangso hospital ahem kepatang un-edet alam abangke matha meme binong. Bokajan Sub Division angkang arat kedo-an kejoike lapen kedorphlu pen keso kachelang longji akopai avelo ma pusi chethanpon rinti. Athe monit keso kesung kaike amatsi kachetong nang. Laso keso kachelang avarsai keme kave hospital keletong thekthe ako apran kedam nang anta do-olo. Athe ke keso kachelang damji aphan ihin Diphu Medical College and Hospital, ihin Dimapur lapen ihin Jorhat, Golaghat lapen Guwahati an akehelo si se chelangpon nangbomlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen bangso aputhak lapen anparta Bokajan Sub Division arat aphan mathaponsi bangso hospital patangpon asonte rat aphan ale doji. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Manipur alongri arlo nini arve kethe kejang keham hepin ajok penang an adim along ke kesung katora rat atum chetong nanglo. Sonsi kangdai plang lapen apam along lang chiti-olo. Labangso ajok penang hormu heihui tame kenahok dokoklo. Arve kejang adunthu theman arni an botor kangsam pen ke-ongdung arat atum ke hem arlosi chedokkliplo. Ningkreng kevang kecheng apor ahutsi arve kejang rong ajok haladak chotiki choarche heihui sitame kerot kerim aporlo. Sonsi lahaihui kenahok pen ajok longri along soksang lapen han heihui anta ador kebatji angring dokoklo. Manipur alongri arlo penang adim along ke sok kerot kerim tang saidelo. Sonsi kesiji aphansi rat atum kachesik ringtilo. Bonta non ason abotor keman rong pen ke jasemet soksang ador karluji angring dokoklo. Nini arve kejang pen apam district ajo Imphal West, Bishnupur, Kakching lapen Thoubal along asonson ke penang lang chingpen thiplo. Anparta inglong alongri keparlo a-district asonson Noney, Ukhrul, Senapati, Kamjong lapen Tamenglong along sitame arve kejang pen botor pangsam hedra rat atum kaprek akesung chetong nang ringtilo. Anparta non kejangbom arve laso ateng hamhe pinsi arve jangset pen ha urmi arni ansi kehamji angring do pusi India Meteorological Department mate IMD pen pasangtarpon. News report, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, kardom.